Yes, ke we ye viewers da Ajaŋ Deŋ Ceŋkɔ̈u Show right now, wɔ tɔ̈ live in Bor Town. Ë wɔ në 30 ke paan Bor ëbɛ̈n, kek aa ka tɔ̈ tënë. So, kek aa ke cï bɛ̈n të luɔɔr governor, ku acïk nhiaar në ke piɔ̈ɔ̈th can agokï yök kenë week, ago we lɛ̈k yöŋ loi rɔt baai. Ke yen man jam ɛn, ɛn bï bɛ̈n nɔŋ keek, ku bïk röt lueel tök, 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 ku bï kɔc tök në keyiic, bï we jäl lɛ̈k yöŋ loi rɔt situation tɔ̈ kɔc thïn baai ëtënë, cï man wën can we nyuɔ̈th, mam mɛm kɔc wa thöt tëtï, ku jɔl aa kɔc cï abor, cï ke thaac wei, kënë yen ke ke tɔ̈. Yen, ɣɛn cɔl Parany Luar Kelei, ɣɛn Ateek, kɔc Buma. Yen ɣɛn chief, executive chief ta kɔc Buma. Yen ya wërë jɔr. Ɣɛn ke cɔl Honorable Deng Mabeny de Kuot, the former commissioner of Twic North and the current secretary of the Flood Management Task Force in Jonglei State. David Ajang Nyan Kamut, Chief Madiŋ Bumba, Makuac Payam. Okay. Ke këdë, piɛth bäk röt ja kɔn lueel ëbɛ̈n, ku bï kɔc bï wëlken jäl ŋadë. Col Alin Mac, David Kolnyaŋ Payam. Peter Manyɔŋ Pancol, Madiŋ Bumba, Makuac Payam. Cɔl Wal Mac, Wal Mac Nyadöl, raan Makuac Payam, Makuac Buma. Ɣɛn ë cɔl Michael Makuei Deŋ Naai, ɣɛn ke ye chief de Makuac Payam. Buma yen ë tɔ̈ ɣɛn thïn, ë bɛ̈ɛ̈i ɣɛn thïn, ë wär kok Buma. Philip Rɛm Macäŋ Majuc, në bɛ̈ny Buma Madiŋ Payam Makuac. Ɣɛn raan ë cɔl Nɔ̈k Pancol Bishop. I was a former pastor, but now, right now, I'm a sultan in Wɛ̈ɛ̈r kok Buma. Yen ke Nɔ̈k Pancol kën yak dɔc piŋ ɣɔn ke we ye mïth tɔ̈ bï. Peter Kuɔl Amin Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë bɛ̈ny Buma Madiŋ, ku Payamden Makuac. 30 kɔ̈kë. Guys, ɣɛn Amuɔ̈r Päc. 30 ku acuk ke yɔ̈ɔ̈k ënhial, ɣɔ̈k wën cï ke ɣɔɔc ke rou cïn wek ke wëu tuɔ̈c acuk ke lɛ̈k, ke cän wɔ jäl a luui köŋden yic ke ka ye bäny kuɔ kakë. Man acuk ke lɛ̈k kë cï rɔt looi, ku jäl lɛ̈k ke nhial mäth ke mïth ka ɣeer ke bä ke dhööc, shukran. Ɣɛn Awun Piɛl Biaar, as a chairperson of Women Association, we cuk ke leec arëët. Wɔ cï ɣɔ̈k kuɔ ɣɔɔc, ku wɔ man wɔ la tek, wɔ la ta yïn të wär thok, ku bäk ta yïn abuk të wär thok, ku jɔl a maktam gabana nɔŋ yic kɔc ya. Ɣɛn ke cɔl Akun Amum Diŋ. Ɣɛn Pianisa, Bumba, Kapath, Payam Makuac. Ɣɛn ë cɔl Ayaŋ Kuɔl Madiŋ, Women Association Jonglei State, ɣɛn ë bɔ̈ Twic. Ɣɛn ë lɛɛr state piny cï kɔn bɛ̈n, ɣɛn ë bɔ̈ Twic, ɣɛn ë cɔl Ayaŋ Kuɔl Madiŋ. We cuk kek leec, kë piɛth cak luɔ̈i wɔ. We diäär tɔ̈ ɣeer wedhie, ku röörkuɔn, kë piɛth cak luɔ̈i wɔ, bï we wɔ tuɔ̈c wei wɔ, can aa thɛnkuɔn ka buk ke bï thaar, ku ke yiɛ̈n baai. We cuk ke leec wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Aywa, aywa. Ma këdït ke. Yen kë lɛ̈k kë kɔ̈kkë, ayuk ke leec wɔ yï Makër Col. Wɔ cï nhiɔl dak, wɔ cïn riɛl. Kek anɔŋ riɛl ke kɔ̈kkë. Röt thiik anɔŋ riɛl, man ë kë wäär, aa röt thiik. Awal mara bï röt thiik ke Bor bï mar bïk piɛth looi. Man aya lɛc, wo jɔl ë wek ai, jɔl luɔi, luɔi, ajuak käŋ. Salam alaikum. Acïn kë dɛ̈t. Yen ɛn ë cɔl Wal Many Adöl, ɛn ke executive chief Makuac Buma. Kë kaar ba lueel, we mïth tɔ̈ ɣeer, acïn kë dït kɔɔr bï lueel, we cï daai nyin kuɔn. Acïn kë yuku lueel, we ye piɛth arëët. Wɔɔk ëmënë, wɔ loi, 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 thïn ke lëu, wɔ lɔŋ thiëŋ dïït ë baai ëbɛ̈n, baai gɔ̈l piny, wɔ lɔŋ thiëëk ke bɔlɔɔk, ku thiëŋ yï ŋɛk paande thiëëk, ke ka ke kedhia paanduɔ̈n acï tiaam. So kë kaar ba lueel, na lɔŋ kony ëbɛ̈n të lɔŋ week, ke ka piɛth arëët. Lëu bï kac mïth, alëu bï ke wɛɛi. An jam ku luɛl awël lec keek, lakin ee köŋ raan ku piɔ̈n raan cï gam yen ke baai looi, abï baai aa baai. Kɔc juëc aake piɔ̈ɔ̈th riit ëmën aa jam, Wɔ kɔ̈th thɛɛr ɣɔn kë, mïth ke thöŋ kën wɔɔk, tëde ɣaat, tëde ye looi agut en cï bï piny be diɛt. Wɔ wac be lui ɣaat ëmënë, but akɔɔr bï thueet, ku ben ë thueet ë Kërtho. Ku na täkë, cï man cï diäär röt gam aka ye tɔ̈ kën kɔc ë pïu yiic, ke pïu abï dhil kɔ̈ɔ̈c, abï kɔ̈ɔ̈c ë luɔida, ku jël akonyduɔ̈n, we cak leec në luɔi tɔ̈ kën week. Kë rɛc yɔ̈ɔ̈k aa rɛc wël amar kën kɔc cï baai riääk. We cuk ke leec, ke we ye mïth ke Bor tɔ̈ America. Ɛn ani cɔl Michael Makër Deŋ, na cä lueel ëmën. Ɛn ke bɛ̈ny de bäny ke Makuac. Kë tueŋ ënɔŋ week alë ba luel aka ya lɛɛc nɔŋ Nhialic. Nhialic man cï wo mut tɛ̈ɛ̈n, mut tɛ̈ɛ̈n cie kööl. Panda Bor ë Bor. Panda Bor ë Bor. Ku në Bor dei, ke ka yuku lueel, go ya piɔ̈th ke kɔc ku cin ke kɔc acɔk kek mɛr. Kɔc tɔ̈ baai ënë, aake cin mar. Diäär, ku röt thii, ku kɔc dïïr, ku akuma, cï cin mar ëbɛ̈n aka looi kë cɔl bï baai kɔ̈ɔ̈c, looi kë ya ke kɔckë. Week ya dɛ lɛ ba lueel, ago ya piɔ̈thkuɔn ku cinkuɔn märkë keek aya. Bï piɔ̈thkuɔ bï mat, ku bï cinkuɔ bï mat. Yen ka bï wɔ paan cɔl Bor, yen ka bï wɔ ye tiaam. Na cïn kë lëuku në luɔi në ëköölë, ke we tɔ̈ të tɔ̈ we thïn, ke cïn raan ben naŋ kë lëu agut kööl ciëën. Wek ayuk ke ŋɔ̈ɔ̈th ke we riɛt de paanë, anu riɛɛr ë ya raan ye meth, yen ke ya raan riɛr. Ku na ye meth, ku kën ë piɔ̈u bɛ̈i në kë looi yic, ke cïn kë lëu. Ba kɔc ŋoot ke kën ke piɔ̈th bɛ̈i bï kë looi looi ba ënë, akɔɔr kɔc bï ke lɛ̈k week, ku yɔ̈ɔ̈k keek abɛ̈i ke we piɔ̈th ë paanduɔ̈n. Yen ke paan ë dhiëth kuɛɛtkuɔn thïn agut week. Na cä lɔ cä kɔc ke paan pei cie manë, ke week ke paan. Uncle, ba mei kuɔn uncle, at least raan tök ban sura de adɔm, ye tök ke ŋɛ. Ayen. Luɛl ɛn karë Maciëk Madiŋ Bumba, center ë lɛ biɛɛr, wathok ka tɔ̈ wok thïn. Ku pïu, awo nyaai manë, wo cï bï tɔ̈ në lɛ biɛɛr të thɛɛr dhien ë tɔ̈ thïn. Kënë alɛ̈k week, wek mïthkuɔ, na tɔ̈ week, ka lëu buk piäl we. Na cɔl ciëën kënë riɛɛr, bï we wo kuɔny, ka lëu buk lɛ̈k week, acän bï puɔ̈nduɔ̈n bï mat ke puɔ̈nda, cän ŋu baai riääk. Ku baai mën cï en riääk, acï wo röt thɛɛm ë luɔide, cï mën röt thiik anɔŋ londen, ku ja diäär anɔŋ londen, ku wok 30 ke londa. Aa week ka yok ke jɔ yɔ̈ɔ̈k, määr ke röt rook, acän ŋu bï kërɛɛc baai bï tïŋ kɔc kedhie. Na riëëk, ke wo lɔ nööm man, acïn ë dɔ̈l le wok thïn. Ku mën tɔ̈ wek tëtï, aya ke ŋɔ̈ɔ̈th ke paan Bor ke cieŋ. Ku na cï ku jäl thïn, ke paan Bor ke ben lueel yen nɔm. Kënë yen ke wok jam kënë week, acän ŋu ba wo nyiic, ke wo tɔ̈ kënë week aya. Kënë anɔŋ kë tɔ̈, wek aa lëu ba wo puɔ̈th wɛ̈l wo. Kënë yen ke jam ca lɛ̈k we, ke ɛn arem Maciëk. Ee yen, Sultan, anë akɔ̈lkë abï nɔ̈ Pancol ama abun, ee abun gulɔn. Abun. We cak abï mɔ̈ɔ̈th. Jam ja guur ku buk ja puɔ̈l. We cak mɔ̈ɔ̈th. Mïth ke mïth ake cuɔɔr, ku yak ke wɛ̈t në Nhialic. Kë luɛɛl ke we cu jai. Go yen. Mïn jɔr we ɣɔn, yen ke gɔl we luɔi agut kööl we lui. Ku we cu leec we mïth ke paan Bor. Wäär cï we jam wën mïth akɛckuɔn, ku kuɔny ke, kë cï Bor gɔ̈i në run ku run, ë cï themic. Acï themic, acɔl naŋ kɔ̈k cï la liu, ke riɛr de paan Bor, yen ke cie maar ku leer. Dɛ ë bɛ̈n jur, dɛ ë bɛ̈n jur cɔl Abor acï bɛ̈n. Abor, ayï wɔ jam ka buk them wakɔ̈k, ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ke ka bä tïŋ aya ku bä wɔ kony, cï man yï we daai yen, ku we cak leec. Bär alɔŋ ke cï man pïïr. Amen. Kë ya lueel, ɛn Col Alir Mac, ɛn ka muk Nyaŋ Payam, ke Bor Gɔ̈k. We nyic käŋ, ke we mïth ke jäl baai, we nyic ŋɛk paanden man. Man yïn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u yïn a piŋ ë tɔ̈ në piny ë jam. Paandun paan diäär en ë paan kuaar. Ë bak acïn kë cɔl kuala, ë bɛ̈ɛ̈r rokiya ke baar. En ke cök Malual Cäät, ë baar, ë lɔ rokii, jɔl a muɔɔrda Madiŋ, ë kɔc mook, a pïu alëk week. Yïn Ajak, kë ber ku lɛ̈k week, wɔ bï lɔ wɔ pïm ku ke lëk week, wɔ ba kɔ̈r Bor, wɔ cïn Bor wɔ gäk. Amen. Can bï wɔ kɔc aa laar ë rëëmi. Wa cök mïth, now vote cï ke. Ɛn kɔɔr ba sur, raan wek ŋɛɛ sura yetök, yetök, yetök. Can yen akököl. Ee ke vote ke kɔc laar bï. Man ë tham ë kënë vote arëët, can bï kɔc aa laar ë rëëmi. Ee yen ke we kɔc kuɔ, Sultan kuɔ ka cäk piŋ wël cï ke lueel ëbɛ̈n, kë liɛm nɔŋ week, cäk yïth bï lɔ tac në ke, piɛŋkë keek, ku tääu keek into use. Thank you.